huauquicuna Josepajman shamun. Canchis huatacunatami achca grano fucurca Egipto llajtapica. Cutin Joseca tucui chaitami tandarca, shinallataj huaquichirca achca granocunata, canchis huatacuna yaricai punlla chayanapaj. José nishca shinallataj canchis huatacunataca Egiptopica achca granocunami fucurca. Chaimi Joseca tandachirca, shinallataj achca granocunata huaquichirca, yaricai punllacuna chayamunapaj. Egiptopi causajcunapaj micuna tiyachun, shinallataj micunataca shujtaj llajtamanta shamujcunaman jatui tucungapaj. Jacob runaca Canaán llajtapimi causashpa catin, mana yacharcachu paipaj juyashca churi causashpa catishcataca. Paimi yachaj chayarca Egiptopi granocuna tiyashcata, chaimi paipaj chunga churicunata randinaman cacharca. Josepaj huauquicunaca Egiptomanmi chayamurca. Chaipimi chai llajtata mandajpaj ñaupajpi cumurircacuna. Yachashca shinaca, chai mandajca Josemi carca. Yuyaringuichu José 17 huatacunata charishpa muscushcata? Paipaj 30 huatacunapimi Joseca esclavota shina jatuj huauquicunahuanca ñahui ñahui tupanacun. Paica ricushcahuanmi rijsirca. Shinapish paipaj huauquicunaca paitaca mana rijsircacunachu. Chaimi Joseca paipaj huauquicunapaj shungu ima shina cajta ricungapaj caicunata rurarca. Joseca allimi yacharca Yaya Dios ocupai tucushcata, paipaj familia Dioshuan alli tucuchun, shinallataj paicunapurapish. Catij rizaipica shuj sumaj ricuchishcami tiyan, mana juypajta juyashca, shinallataj perdonana jahua. Génesis 45, 1manta 28 kama. Joseca paipaj huauquicunaman rijsichirishcamanta. Chashna nijpimi Joseca huacanai atijpi, paipaj ñaupajpi caj paita sirvijcunataca, tucuicuna canllaman llujshichij nishpa caparirca. Ña tucuicuna llujshijpimi, Joseca paipaj huauquicunamanca, paicunapaj huauqui José cashcata huillarca. Ña huillashpami, paica sinchita huacarca. Chaitaca Egiptopi causajcunaca yachaj chayarcami. Faraón mandana huasipi paillataj churashca mandajcunapish yachaj chayarcacunami. Joseca paipaj huauquicunataca, ñucaca cancunapaj huauqui Josemi cani, ñuca yayaca causacunrajchu imatagari nircami. Chashna tapujpimi, paicunaca achcata mancharishpa imata mana rimai tucushpa Josepaj ñaupajpi shayacurcacunalla. Chashna shayacujpimi, Joseca paipaj huauquicunataca ñucapajman juchuyamuichij nirca. Paicuna juchuyajpimi, Joseca cashna nirca: Ñucaca cancuna cai Egipto llajtaman jatushpa cachashca cancunapaj huauqui Josemari cani. Shina cajpipish, chaimantaca ama mancharichijchu. Mana cancunapaj munaillamantachu jatushpa cachashcanguichij. Ashtahuanpish jatun yaricai shamujpi ama tucuicuna huañuchunmari Taita Diosca ñucataraj caiman ñaupachishpa cachashca. Ñamari ishqui huatacunata tucui llajtacunapi jatun yaricai tiyan. Chashna cajpipish, pichca huatacunahuanmari yapuipish cosechaipish illanga. Cancunapish, cancunapaj huahuacunapish yaricaihuan ama huañuchunllami Taita Diosca ñucataraj caiman ñaupachishpa cacharca. Paica cancunapaj huahua huahuacuna cai pachapi tiyachunmi ima shina mana quishpiripaj cajpipish quishpichingapaj chashna rurarca. Shina cajpica, mana cancuna jatushpa cachashcallamantachu caimanca shamurcani. Ashtahuanpish Taita Diosllatajmari caiman pushamushpaca, Faraonmanpish yaya shina alli yuyaicunata cuchunpish, paipaj jipa cai tucui Egipto llajtata mandaj cachunpish, paipaj huasipi mandaj cachunpish churahuarca. Chaimanta cunanca ñuca yayapajman utca rishpa cashna huillagrichij. Cambaj churi Joseca cashnami nin: Ñucataca Taita Diosmi cai Egipto llajtapica mandaj cachun churarca. Ñucataca ricunaman utca shamupai. Canpish, cambaj huahuacunapish, paicunapaj huahuacunapish, tucui animalcunandij, tucui imalla charishcacunandij, cai llajtapi caj Gosén llajtapi causangui. Chaipi causashpami ñucapaj juchullapi cangui. Jatun yaricaica pichca huatacunata tiyangarajmi. Chai yaricai huatacunapica cambajpish, cambaj huasi ucu puracunapajpish, canhuan cajcunapajpish micunataca cushallami ninmi ninguichij. Cunanca ñuca huauqui Benjamintapish, cancunapish, ñucatataj ima shina cashcata ricushcamantaca, ñuca imallata nishcatapish huillagrinatajmi canguichij. Ñuca yayamanca Egipto llajtataca ñuca mandacushcatapish, tucui ima shinalla cashcata ricushcatapish parlashpa paita utca pushamugrichij nircami. Chashna nishpaca Josehuan, paipaj huauqui Benjaminhuanca ugllarinacushpami ishquindijti huacarcacuna. Joseca chai jipami caishuj huauquicunatapish ugllarishpa muchashpa huacarca. Chai jipami Josepaj huauquicunaca paihuan parlanacurcacuna. Josepaj huauquicuna shamushcataca faraonpish, paita sirvijcunapish yachaj chayashpaca cushicurcacunami. Chaimantami faraonca Josetaca cashna mandarca: Cambaj huauquicunataca cashna ni: Cancunapaj animalcunaman apachishpa Canaán llajtaman utca tigraichij. Cancunapaj yayatapish, paipaj tucui huasi ucu puracunatapish pushamugrichij. Ñucaca paicunamanca cai Egipto llajtapica tucuimanta yalli alli micunatapish, michinatapishmi cusha. Chaimanta paicunataca cashna mandai: Cai Egipto llajtamanta carretacunata apashpa cancunapaj huarmicunatapish, huahuacunatapish, cancunapaj yayatapish pushamugrichij niyari. Canaán llajtapi imalla charishcacunamantaca ama llaquirishpa shamuchunlla. Cai Egipto llajtapica tucuimanta yalli allicunatami paicunamanca cusha nircami. Chashna mandajpica yaya Israelpaj churicunaca chashnami rurarcacuna. Shinallataj Joseca faraón mandashca shinallatajmi carretacunata cacharca. Ñanpi micuchunpish micunata cacharcami. Paipaj huauquicunamanca tucuicunaman shuj mudai churanatami curca. Shinallataj Benjaminmancarin 300 cullquitapish, pichca mudai churanatapishmi curca. Shinallataj paipaj yayapajca Egipto llajtapi tiyaj tucuita yalli sumajcunatami chunga burrocunapi apachishpa cacharca. Chunga huarmi burrocunapica granocunatapish, ñanpi paipaj yaya micuchun micunatapish, tandatapishmi cacharca. Joseca paipaj huauquicunataca ñanpi ama fiñanacushpalla alli ringuichij, caya minchacama nishpami cacharca. Shina nijpica paicunaca ñanpi yaicushpa rircacunallami. Egipto llajtamanta tigrashpaca Canaán llajtaman ña chayashpami paicunapaj yaya Jacobomanca Joseca causacushcamari, paica Egipto llajtata jatun mandajpaj jipa mandajmari cashca nishpami parlarcacuna. Chashna parlajpica Jacoboca achcata mancharishpami mana crisha nirca. Chaimantami paicunaca José imalla nishcata parlarcacuna. Shinallataj paita pushamuchun José cachashca carretacunata ricushpami Jacoboca achcata cushicurca. Chashna cushicushpami yaya Israelca: Ñuca churi José causacushcatarajca ñami cunantajca yachani. Ñucapish manari huañushpa paita ricugrishalla nircami. Egiptoman rincuna. Yaya Diosca Josetaca tucuipimi bendiciashpa ayudashpa catin. Cutin cunanca faraonmi ashtahuan alli allpata paicuna chaipi causachun cugrin. Diosmi Joseta ocuparca asha punllacunacama Israel pueblo Egiptopi quishpirichun. Cai ajeno llajtapimi Israelca tucuipi huiñarirca, gentecunapi, fuerzapi, alli yachaipi, shinallataj poderpi. Diosmi tucuita allichicurca shuj alli instrumento cachun, paipaj propósitota cai mundopi pajtachingapaj. Shuj jatun llajtami tucuna tucurca. Egiptopica huatashca shinami causarca, llaquitami aparca. Cutin chaimantaca uni huatacunatami shitashca pambapi pasarcacuna. Chashna cajpipish tucui patriarcas nishcacunapaj causaipi ricushca shinaca Diosmi pajtachij can, manataj saquinchu, manataj cungarinchu, shinallataj tucui paipaj ari nishcacunatami pajtachin. Cunan yuringapaj tapui, cambaj cayamincha jahuaca imata mana yachanguichari? Shinapish can munashca shuj patriarcata mashcai, Abraham, Isaac, Jacob, José, shinallataj yuyari, ima shina Dios paicunata ayudarca. Cutin kikinwanpish imatataj ruracun?